beberapa teman-teman ngajakin yuk patungan beli private jet, cuma saya merasa saya belum pantas lah private jet. Masa seorang Konri nggak pantas naik private jet? Belum pantas lah, nantilah tunggu lebih kaya lagi lah baru private jet, belum pantas lah. Mungkin kalau saya di Amerika, tinggal di Amerika mungkin private jet tuh oke. Tapi kalau tinggal di Indonesia private jet mau kemana? Kalau Amerika kan dulu saya memang kuliah di Amerika. Kota-kota di Amerika kan rata-rata sudah maju semua. Iya. Jadi pakai private jet pun nyaman. Kalau di Indonesia kan yang baru apa? Jakarta, Bali, Surabaya. Belum perlu gitu ya.